Naim, naimbag naimbag abigat tayo. Iti daytoy na santuan na misain tayo kadwaen dagiti kakabsat tayo nga mangida ulo manipod iti sisa Immaculada. Kastamet ng tayo kararagan dagiti pagiaman intention da Nikki Valerie, Annie Garces and family, Brigida Salazar family, Nina Morawets, Alicia Diwan, Atendido Dion family, Mr. and Mrs. Samuel and Rosalie Samson and family, Haber family. Kastamet nga intayo iraman nga kararagan dagiti minatay tayo. Isuda Librada Atendido, Romy Atendido, Melvin John Diwan, Eufemio Dion, and ken amin nga minatay iti Atendido Dion family, Edward Carmo Rabet, Alejandro Picosning Sr., Brigilia Salazar, Robenson Gakayan, Emilio Samson Sr., Manilin Samson, Violeta Samson, Ken Ismael Haber. Tumakder tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Kakabsat ti Dios, pinaraswan na tayo nga naimbag ngem adu dagiti gundaway nga ti kalaban ti dakes guyoden na tayo, tagbalin tayo ako kuana. Agtalik tayo, iti kinaman nga asiken kinaman nagayat ti Dios, agtalinaed tayo anatibker, iti panagaramid tayo iti naimbag. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod iti dayto na santon a misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, ket si pupuso tayo a pagbabawyan ida. Iti si bababawi anakem kuna tayo, agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko,
basol ko, unay. Iso nga agpakpakaasi ken Santa Maria nga agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santo, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasi dakuma, iti apo tayo a Diyos, kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kristo kasyan nagpakawanen naka, di mo ipalubos, akan ka may sinaan. Mga sika, Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Ibunan nagtaka, itanog daka, pagrukbabanda ka, daydayawen daka, agyaman kang kenta, kapuiti naindaka, adayan mo. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Apo Diyos na ilangitan ngari, Diyos Ama, aman nakabali nami, ket sika pumiya Jesu Kristo. Anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Iti kangatwa, sika kadagiti basbaso ti lobo, kasyan na kami, sika magka, kadagiti basbaso ti lobo, awaten
iti Diyos. Jesu Kristo tinasantwa, kumararag tayo. Apo ipaay mo kad takaasim kada kami, katiyad adom dagiti parabor mo, itakasta nasnasged ti inanama, pamatiken ayat mi, kat agtalina edkam asiriridam, iti panagtungpal mi kadagiti bilin mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na adaw iti libro ti kinasirib. Adda amin ti aywan mo, ket awan ti sabali a Diyos a pagparangam, tapno sa laknibam dagiti pangeddeng nga impaulog mo. Tipigsam ti pagtaudan ti hustisya. Mabalin mo akasyan, ti siya sinuman gaputa sika ti Apo ti amin. Iparangarang mo ti bileg mo, no adda dagiti tattao nga agdwa-dwa, asaan anan-anay ti panakabalin mo, ket dosaem ti siya sinuman a makamu iti bileg mo, ngem di na met bigbigen. Uray no agnanayon ti panakabalin mo, manangaasi ka nga ukom. Mabalin adosaen na kami iti uray anya at tiyempo akayat mo, ngem dakkel ti anos mo ti panangituray mo kada kami. Babaen dagiti gapuanam, insurom kadagiti tattaom at itao analinteg, ket masapol met anaasi. Inikam dagiti tattaom ti aduan namnama, babaen ti panangipalubos mo kadakwada nga agbabawi kadagiti basbasolda. Ti sao ti Apo. Naimbag ken mamakawan ka o Apo. Naimbag ken mamakawan ka o Apo. Aglaplabusanan ti degbalbaling nga ayat mo kadagiti amin nga umawag ken ka. Ipangag mo o Apo to'y kararag ko, denggem to'y asog ko, adumawat ti tulong mo. Umayto ken ka dagiti amin a nasyon a pinarsuam, ket agrukbab danto iti sangwanam. Idaydayaw danto ti kinatanok mo, ta siksikalaeng o Diyos ti naindaklan, siksikalaeng ti agaramid kadagiti nakaskasdaaw a banag. O Apo, sika di Diyos ang manangaasi ken managayat. Saan ka nalaka nga agpuntot? Naparabor ken napudno ka. Talyawen nak ket kaasyan nak, papigsaen nak ket isalakan nak. Taagserbiak akas ti panagserbikan ka ni inak. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Iti kinakapoy tayo, umay na tayo tulungan ti Espiritu. Taditay ammo ti umno a panagkararag. Ti Espiritu ay mismo ti mangidawdawat kada tayo iti Diyos. Kadagiti asog tayo adi mayebkas. Makita ti Diyos tinaguneg ti puso ti tao. Ket ammuna ti panpanunuten ti Espiritu. Agsipod ta idawdawatan ti Espiritu, dagiti tattao ti Diyos, kas pagayatan ti Diyos. Ti sao ti Apo.
amin ikanta. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Adda pangarig nga insarita ni Jesus kadagiti tattao. Mayarig ti pagarayan ti langit iti maysa a tao ang nagpurwak iti nasaya at abukel iti talon na. Iti maysa arabii idi matmaturog dagiti tattao. Napanti kabusor na ket nagmula iti ruot iti nagbaitan dagiti trigo sa pimmanaw. Idi dimmakkel dagiti mula ket nangrugidan nga agdawa. Nagparangmet dagiti ruot, napandagiti adipen iti akin kukwa iti talon ket kinunada ken kuana. Apo nasaya at met ti bukel nga imulam iti talon mo, ngem apay nga addamet ten dagiti ruot. Aramid ti kabusor dayta kinunana. Kayat mo kadi nga inkami paruten dagiti ruot sinaludsod da. Saan insongbat na? Amangan no mairaman amaparot dagiti trigo no paruten nyo dagiti ruot. Bayan nyo nga agiddan adumakkel dagiti trigo ken ruot. Ket inton panagani, ibagakto ka dagiti agani nga unaenda aparuten dagiti ruot sada ripeten nga ipuor. Kalpasan na anyanda dagiti trigo ket idulinda iti kamalig ko. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Nasiat mo at dakay pa mo lagayam kung na awan madanon kaon. Mayat mga panagpasyar na isurat ni San Pablo kadagiti taga Roma ti may kaddo maibasa kunada dagiti taga Italia de Roma. Apo i-shout out da kaminto, shout out kanyayod ta Italia dinopay napanan mi. Portugal, Netherlands, kompormitan basta naulaw kami. Hindi after 2 weeks, makauawid ak launa yan. Nabannog kami. Nagrigat anya naganan. Nagadupay la pa namin nakapudpudot. Ita Europe, handa mahilig ti aircon. Bagada nga agsakit dan ag aircon da. Nagpudot. So nga makauawid kami. Ngam adupay ti papanan mi. Gasem mo dayta. Anya naganan mano nga weeks min ka na ibos ti brief min so nga da kadwak di kabalay ko di ka kwartuak ada may aduduwa brief na nga itugtugot na mos laba nga brief na ali gulgul ikadagdigos na gulgul na ibos ta hanwasen ay shampoo na ibos nga paglablaban idi kwan toothpaste di pinaglaban di imbilag na kumukuti-kuti tap da ya brief na ngam mayat ngam nabannog nasaya atmat nya. Mailiwak mo kanyayo nga madada nga mailiwak ka dagitay manok ko diya mo no si bibiyag dapay diyak pay napan nakita ida wa nagtarakenak ti manok tim mo na dagitay dadakkel dagitay nini Rhode Island Red Black Astrol kakasjay ngam nagsensitive mo dagitay nga manok no kastoy nga nagpudot sa agtudo agbubukol ti agpanating dayon tunukan agbubukol ti matadan. Kakakaasi ka mga agas uray vitamins ka nga vitamins into no kan agsaki dan tulatta. Kakunana di may isa nga mang tawtawag kanya kamong tikaskas ay alam ko kung paano ginagawa ko sir kunana. No kano no nagpanateng day nga may isa nga manukang kanya dahan na nga agasanen. Patayon nan ikalinan. Kasi maasyanak mo't ijay manok. Nagsiat ko manok kas jeti kas tatayon ag ano siyak ti kapitan agpanpanateng kapay laang ipakpakrimit kan napno dagunggo napno awan ti makaalis kas di ko ma agrararik kapay laang talaga yorderang ka lungon mon kala ko mamot nya pay nagiti duma iti sa bali nga bangir
Uray ti ibanghelyo, kasano dati imbagana mo dati ibanghelyo tayo, napan nagmula iti nasayaat abukal, ang laglagi pa nyo, nasayaat abukal. Naparswa tayo amin, nasayaat Napay nga ron nga dadakes. Napay nga ron nga dakaarubang nga kurimaong. Nya, apaya, so ano siya ko mati agkapitan ka, ilaylayat mo pa ilang nga dugsulan tarabong, ay apo ipakpakulam kan. Speaking of kulam, nakapang kami di Portugal, jay Santarem tinagan di jay ili, adayo jay Fatima, may sa oras, nasurok. Jay Fatima, jay nagparangan niya po Santa Maria, Santarem, may sa nga ili, ijay tinakaaramidan ti may sa Eucharistic miracle. Anya tinaaramid di jay, around 1272, something, titawon idi. Anya tinaaramid. Dayti babae, at atapon na, nga adda kagurguran ng lakay na, ta adda chicks na. Ako light siguro adato iti Salcedo mat. Kagapotigura na, napantimay sa nga wits, mangkukulam. Kakayat na nga ipakulam. Katata, daytoy kunana, daytoy mangkukulam, ingka mangala, iti blessed sacrament, no mapangga agkomunyon, alaum idtoy hamukang kanan. Napan mo daytoy babae. Hindi napan nagkomunyon, indulin na, inbungon na, ije panyo na, ije pan nakabelo na. Idi agiyaw awid na dayta nga blessed sacrament, tapno itid na tamang kukulam, tapakulam nan lakay na, nagdara, nagbalin lasag iso dayjay paset ti puso. Kay di gaputahan na kayat nga maduktalan ingkabil na ijay baul mo iti baul tay kayo nga kwatay lakasa. Indulin na ngam iti rabii nagranyag dayjay adijay uneg. Kanya tinaramid da in bagada ijay padi apan innala dayjay padi in procession na. Aging gatatta adijay 1270 day something day manunga tawanan almost 800 years and adapay laeng si Biblia iso na aprosak mo DJ na ginatang ko di libro na tapno agimatang ti libro na takayt ko nga adalan nga nalaing DJ istoryana DJ ti ko ana DJ na nakita mi DJ na may nga milagro ti Eucharistia DJ na santuan nga misa kapay nga maaramid DJ uray ti ebanghelyo tayo mabalin tayo nga i-connectar kas ano kunana nagmula, tinasaya at abukal. Ngam kabayatan ti panaturog, napan nagipurwak ti kalaban iti dakes. Idi agtubo dan, agigid damutan. Trigo, ruot, anya ti kuna dagiti agbanbantay, apo no kaya mo income agkamas, amo iti agkamas. Income agkamas, ikatan mi, anya ti kuna jakin ko kahaan. Bayan nyo nga aggidan daa, dumakkel tadagitin to aggapas dagiti agani paglasinan nanto dagiti ruot ken dijay bunga no pagay kumakanya tayo di erik tamaidulin di kamalig ken maibaleng padasen tayo nga sigka-sigkayan umuna isungar di question tayo why does God allow evil in this world apay nga palubusan na nga addadakes kin maaramid ti dakes dito'y lubong. Haan lang nga individual ngam uray kanya tayo nga tao, nasayaat mo ti panggap tayo. No daduma, madimunyo tayo mat. Gas pangarian ko uray ka man nagkararag ka, akulait ka. Apo ti karkararag mo, nagsayaat, agpakumunyon ka pa'y. Agpakumunyon ka pa'y ti masakit. Hindi magpakumunyon dagito ti masakit. Pagamon tinakaw data barako nga patom gaputi kararag mo apo pakawanemon barba baka kano kasapulan na nga talaga may kadwa nga aldaw inala naman ta panginaanan ay kadudwa nga piyak tanabatin ay kakin ni kapitan hangay kaskaso na inya kapitan pay laeng met di na kaskaso inya kunam pakulam kon dumakes uray na saya at ngem serken na tayo ti dakes the same uray da kay nga naganak na idi agplano kay ti pamilya agbalin nga nasaya at ti plano tayo ngem apaya nga addan tulat ta di nakapay papakan uray kas ano nga rigrigat mo nga nagpabasa nagab-abroad ka tapno laeng addan tulat ta sumrek
Iso nga kunada, DJ, intellect and free will, misuse, iso rumwarti, dakes. Kanya ti kunana, palubusan niyo. Iso lagayam nga tilubong tayo. Uray kas ano nga ka, ado ti kayat tayong aramidin nga saya at adulat ta, ta pinalubusan ti Diyos nga makipagbiagda kada tayo. Kinuray no daduma, agbalin tayo matakas jay. Dahita ti kinaman ang nga asi ti Diyos. Haan ngamin nga ti kaya na no nagbasulan nga kunang kakaslamanukan katelemon ikalimon haan. Anya ti bagbaga na baybayan na tayo kabailan tayo ti agbal baliw. The good within us masapol nga agbunga. DJ mat dakes the evil nga no daddo maabaken na tayo mabalin nga balbaliwan na agbalin nga nasayaat. Kung nadangarod ka, DJ ruot, mabalin nga agbalin at trigo. Anya ti example na DJ, ni San Pablo. Malagip yun San Pablo? Oh! Malagip yun San Pablo? Anya napasamak. Isuna ka, may isa nga, senturyon, soldado. Amin nga mamatikin Kristo, mapandabirukan, papatayan da, iso nga ni San Esteban, imo na nga biktima. Kamapan ije Damasco, nakakabalyo at dadagiti pasurot na amin nga masarakan da nga mamati mangibagakin Kristo, patayon da kamapan ije Damasco pagaman bag. Nabaliktad na ije kabalyo na nagbulsek, nagbulag. Na ikan ti kasla siksik ti ikan ije matana. Kanya tinaikastan napankin ni Ananias. Anya tinapasamak, di persecutor, di dakes, nga Pablo, nga Saulo, nasarakan na ni Apo Isus, nagbalbaliw, iso ti maysa kadagiti kadakkelan nga nangiwaragawag ti Ebanghelyo, nagbalin nga nasaya at abunga. Iso nga no dadduma, dagiti dakes, uray dagiti pasamak kanya tayong ipagarup tayo nga dakes, no dadduma, mabalin na nga pagbalbaliwon na tayo, agbalin tayo nga nasaya at iso nga kunana, uray di ruot, mabalin nga agbalin ang nasaya at di kinakapsot tayo no daduma, agbalin nga nasaya at kitain nyo, di kunak nga rod, di santaren di Portugal, anya ti panggap di babae nga nangala di Blessed Sacrament, tapno ipakulam na ni wala kay na. Ngamno taga Salcedo datahan na masapul ti Blessed Sacramentan, ibagbagang pailanagan na, mana 1.5. Dandama agbok-bokol taon. Hamat, awan ti kasya itoy. Kaday jay uri jidakes no, kala ko maji Blessed Sacrament, tipanggap na demonyo. Tapno dadaulan ng lakay na nga pag-imunan na. Ngam, di jay met nga nagiparang ti Diyos, itibilag na, nagbalin, nagmilagro, aging gana tata, imaginem, aging katata, di jay pailaeng. DJ pala ang jay Portugal. Nagmayat di jay napasamak. Kanya ti bagana, uray dagiti kunatayo, iso nga ti Diyos pinalubusan na, nga agbiag tayo, iti kang itingitan ti panubok, addan tulat ta demonyo ti biag tayo, addan tulat ta sakit, addan tulat ta problema, ngam tinapateg nga ibagbagana, agbunga kalat ta ti nasayaat. Haang ka nga paabak, no daddamang gundaway nga maabak tayo, ti Diyos tartarigagayan na nga agbaliw, nga agbaling ka nga nabunga. Maikalo, anya tinapintas nga kinamanang nga asi ti Diyos, tata, dayedakres, mabalin nga agbunga, agbalbaliw, agbalin nga nasayaat. Maikalo, anya ti bagana, addan tugunggo na, dagiti sakripisyo, ayat, ken pa napudno nga panagserbi tayo. Haan na nga baybayan? Anya ti bagana? Bayan nyo kung na dumakil da amin, tadagitin to aggapas, ilasindan to dagiti nasaya at ilasindan to mat dagiti haan. Dagiti nasaya at mapan ijay kamalig ko. Dagiti saan isudan to ti marepet nga mai uor. Kano dadduma, ti uray dagiti dadduma nga kakabsat tayo, ti isuro da, awan nagdumaan ti agaramid ti nasaya at ken haan. Anyway, matay tay tumalaeng kunada. Isungunod at dumakit kitaan tay tibiyag tayo. Kasla naragragsak dagiti kaaruba tayo.
kada pamilya tayo nga demonyo, haan? Noy! Kasla naragragsak ti biyag na dagitay mangutang nga agbaybayad. Kasla naragragsak ti biyag na dagitay di pa'y makimisa nga nakatangtangsit. At dakat na nga agsakripisyo, Domingo, di ka pa'y agtrabaho, tao may kalaag kararag, kasla mo naragragsak dagitay agkulkuliglig nga, Domingo, nakaraap ka manan, yahay, aglamusa ka main. No daduma, kasla mo naragragsak ti biyagda, ngamhaan. Addan to gunggo na dagiti sakripisyo, dagiti ayat, dagiti kinapudno tayo, ikabil na tayon to ije kamalig na. Dagitin to haan nga mamatiking kwa na, iso dagijay marupet nga mai puor. Kaday ije ti karit na kakabsat. Nagsayaat nga pampanunutin nga agpaiso, mabalin tayo nga, agswitik ka mangabakkan. Dabilyon mo, maduktalan, umuyong kan. Ti ammo tayo ka naragragsak data, mga abak dangam, iti imatang ti Diyos. Dayjay, isuda no, agpaabak da ijay dakes nga mga abak kadakwada, tahanda kayat nga pagbabawyan iso dayjay. Ketikayat ti Diyos kanya tayo, masapol nga agbunga kalatta anasayaat. Uray adda panubok, uray adda pakarikutan, uray addo ti umay mga mangdemonyo ti biyag tayo, masapol nga agbungbunga tayo nga nasayaat. Iso da ito iti imbagana, nga idulin na tayo iti kamalig na. Ngam no, ati nagpintas pa nga panunutan tayo, kala ko madya Eucharistic miracle, iti Santarem, no makita na nga ti tao na, dagiti mamatiking kwa na agdelikado, agaramid ti Diyos ti wagas, tapno isalakan na ka. Santarem may sa dayjay. After how many years, ijemot Portugal, Portugal, Fatima, may nga manunga oras nga biyahim dayjay, from dayjay Lisbon, kunada, di sentro na, gapo ta maabak man ti Kristyanismo, taapaya, mangabak ti komunismo, amin nga mamati, abaken na, anya tinaaramid, nagparang manen ni Apo Santa Maria. Nagparang manen, nagsubli ti pamati, naging gana tatta. Nagsubli ti pamati, gapota, mga ramid lata ti Diyos iti wagas, tapno agsubli ken mata maaywanan dagiti tattao na. Anyang uro tinapintas nga ibaga tayo ditoy, agkararag. Ni Padre Pio, nakita mi na pamikinita jay bangkay na. Ni Padre Pio, hamoy tingkastan ni Padre Pio, nagmayat ganti istoryana, tatak lang ang makumpleto di jay istoryana. Agbay location iso na. Makita mo iti mang mismisa, makita mo iti jay, kandun mo na di man, apay di isumo day tay padi, agbay location. Kada mang misa iso na, dinaawat ng stigmata, nakabaybayag manutawan. Agdara day ito ima na iso nga dagay jay natidtidan ti dara nga altar cloth, dagay jay bado na addada jay naka-preserve amin, nagmayat. Ngayon ni Padre Pio, adapay jay istoryada nga idibumbaan da, ijay, adda padi kagtaytayab naka-brown, ini-stop na day jay jet fighter nga mangbomba kadakwada. Nagawid dagiti mangbomba na panda nagipulong jay general tinapan. Idi bombaan nan adda padi nga nang stop manen. Diyan nagtayab ijay nga to. Inagsubli, idi kwan na pan nakinita day jay bombaan da kumbento nakaraman. Nakita na jay padi si kaday jay kina intap na jay abagan na nagtayab nga nang stop kanyami. Nagbalbaliw ta protestante isuna, nagbalin a katoliko. Tata ni Padre Pio, naggasat at damaysa nga Pilipina nga madre, idilukatanda for how many years nga nakalungon isunan, di pansyon na linukatanda, at Pilipina nga nakawitness, at di jay nakita mi. Haan nga nagkurap di bagina, nangruna da ito'y right side. Wan nakaidda, right side. Kompleto dagiti barbas, kiday, haan nga ito'y bangir medyo nagdikay. Ken dagiti ima na ngimisit, ngam daytoy haan, kasla nabiyag. Iso nga inikkan dati wax dito, iso ti makita. Kung kunada ni Padre Pio, daytoy nga side, iso ti agdengdengeg, ti konpesar, na ado ti mapanagkonpesar kanya na ito'y nga side. Aging gatata ad dijay. Kasano nga ron nga aramidam ti milagro na dijay.
Iso nga ti kangitingitan ti pannubokin pan nakaupay, kangitingitan ti pan nakaababak, agaramid ni Apo Dios tapno agsubli ken agbiag ti pamati ken maalwadan, masalwadan dagiti tattao na. Iso nga nagmayat nga pampanunutan, ura da problema, saksakit, pakaupayan, pakarigatan, ngano daddo matimangted mo ila ti upay ka pamilyam. Nagpigsa nga mangted no daddo mati upay ka kamang ti pamilyam. Nasaksakit man no ti mangted ti upay, dayta inayayat mo nga tinultulungan. Agtrabaho lat ti demonyo. Dagiti taltal ka mga tattao isuda ti mangdadael kanya tayo. Ngam anya ti mensahe na nga nagpintas, agtalinaed nga agbunga ana sayaat. Numailawan tayo man nga agbasol inya ti bagana, isuda jay panagbabawi, agsubli, agbalin nga nasayaat nga trigo. Anyan to ti kunana, kamaudyanan, ulitin tayo, addan tugunggo na, dagiti sakripisyo, ayat, dungo nga ipapaay tayo. Dagitihan nga agbabawi isunto dagijay, marupet nga puor. Kasta ti kinaman nagayat ti Diyos kada tayo. Kaya ulitin tayo, tatay ka mangrugyan tayo, inya ti kunana, na imula ka ana sayaat. No dadduma, nakapsot tay lang amin, madimdimonyo tay lang amin. Na parswa tayo nga naimbag, no dadduma, maababak tay lang amin. Ngam napinpintas nga agsubli, nga agbunga na sayaat. Ipaduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Hesu Kristo. Nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao, tinapaypayso a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmet lang iti ama, ket gapo ken kuana, naaramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog a naggapos sa dilangit, ket nangala ti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet anailan sa iti krus, gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat, imulis sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmeti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmang ted iti biyag, iso agtaod ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmeti Iglesia maymaysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Amen. Intay umararaw ti Diyos nga Apo tayo, imburay na ti anak na iti pagarayan, babaen ti papatay. Imburay na ti pagarayan, babaen ti papatay ti anak na, agdawat tayo nga rod ken kuana ta iturong na tayo, ti bagiken panunot tayo, paraburan na tayo, iti grasya na, tapno maparot dagiti dakes nga ruot iti biag tayo, ket ad-ado ti agtubo a nasayaat, iti tunggal panggep ko na tayo, Apo laglagipem dagiti tattaom. Ikamang miken ka ni Leo Santo Papami, ni David William Obispo mi, ken dagiti amin na papadi. Mataripato kumati bukel ti bukasyon nga imulam kadakwada, babaen dagiti ganwat da amang iturong ti arban mo, iti pagarian ngayon karim. Dawatin miken ka Apo. Ikamang miken ka dagiti mangiturturong ti gobyerno mi, nang runa dagiti agpanpanday linteg. Iburay mo kadakwada ti sirib, tapno sumakduda iti ubog ti panarabay mo, ket may ayo da ka iti panunot ken aramid. Dawaten miken ka Apo. Ikamang miken ka ti pagilian mi,
Kanayon pagbalinen na kami as saksi ti bukel ti Kristyanismo, ngayon mulam iti dagami iti daytoy a paset ti lubong. Babaen tinapingit a panangitan dudumi ti kinalinteg ayat ken kapya. Dawaten mi ken kaapo. Ikamang mi ken ka ti na Kristyanuan agimong mi, ti parokyami. Pagbalinen na kami anapudno iti panurusuron, tapno agbiag kami akas gimong asi pupunno ti ayat ken kapya. Dawaten mi ken kaapo. Ikamang mi ken ka dagiti minatay mi, kas iti panagungar mo ken ni Apo Jesus kadagiti natay, ket inalam ti saklang mo. Alaem kadiidan ti agnanayon a ragsak. Dawaten mi ken kaapo. Agulimek tayo tay met dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo laglagi pem dagiti tattaom, Diyos nga Apo mi, baunem ti bukel nga agtubo, uray saan amapuutan ti agtaltalon, patgam kadi amawayawayaan ti kinadakes dagiti agtalekken ka, ket agkamatalikda kadagiti sagot mo, agtuloy kuma asumantak ti biag nga insagot mo kada kami, ket yaon na kami iti patay, ket maiburay kada kami iti pammati namnama ken ayat, patgam dagitoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Mangibuti bantay
Itinangem ayatinahunda. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Awatan na kumadag ti adaton kadagita imam. Ket maipaaya pa kay daydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo idumdumam nga ipatig ti sakripisyo ti misa ngem ti anyaman a sabali a sakripisyo. Awatem kat dagitoy daton mi kat pasantuem ida tapno ti idaton ti tunggal may sa pagdaydayaw na ken ka agserbi apakaisalakanan mi apada-pada gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno na may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken ka o apo na santuan nga ama man nakabalin gadag nanayon na Dios ta pinarsom dagiti amin nga adda ket inornos mo ti panagsisinnokat dagiti panyampo inaramid mo ti tao amayasping italadawam ket intalek mo ken kuana dagiti amin a nakakaskas daaw agapwanam iti kasta kasunom ito rayan na dagiti amin na pinarswam ket daydayawen na ka kadagiti aramid mo ana indaklan gapo ken Kristo nga apo mi. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin apaso. Di langit ken dagan agungay iti pakailaydayawan. Sana, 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 sana iti kangaruan. Sana, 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 sana iti kangaruan. Nadaydayaw ti umay itinagang iyapo. Sana, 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 sana iti kangaruan. Sana, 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 sana iti kangaruan. Pudno ay apo, habiig ka akinasanto, kat sikati gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kiti paay mo ida kada kami, abagi gandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangalay ti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon na tulag,
Iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramiden nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kanyang Kapanagungan, itakang insalakan, manukot sa nalubungan. Babayan ti krus mo, kanyang kapanagungan, itakang insalakan, manukot sa nalubungan. iti ngarod panangilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katay paay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan kat parayrayom tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo Santo Papa mi ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apim mo sayen. Asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taraniag mo apagakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma amay karikam amin iti agnanayon na biyag. Ket makiranod kam to ken naenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam ti turay, ti panakabalin ken dayaw ti agnanayon, ading to agsa. O apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Iti napakumbaba kinapnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya. Cordero ti Diyos, amang ikat, kadagiti basbasulti, sangalungan, mga asika, Cordero ti Diyos, amang ikat, kadagiti basbasulti, sangalungan, mga asika, Cordero ti Diyos, amang ikat, kadagiti basbasulti, sangalungan, itden kada kami ti kapya, itden ti kapya. At to'y ni Apo Hesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karingaw may kakanyak, ngem ti may salay nga sa mapaimbag tuntoy kararwa. Umay kumani ka man, O Diyos ko, amin amin parikot ko, tasikalaeng uwapo, tiyamok makatulong ko'y numo. Umay kumani ka man, O Diyos ko, narasi unay abiyag ko, tasikalaeng uwapo, tiyamok makatulong ko'y
mararag tayo. Apo, kasyan na kam kad at taom, tapno da kami apinakiranod mo kadagitin ay langitan a misteryo. Bayan min ti anyaman na kinadakes, ket irubwat mi tinasantuan a panagbiag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Gakabsat ado ti activity manen ijay bigan agdiretso ni Apo Padi mapan ijay bigan tuno bigat aging gana ti Miyerkules maaramid ti synodality ken Northern Luzon Pastoral Forum ken maordenan ni Aponik bakilar ikararagan tayo Apo iso nga agdiretso no makaawid ni Apo Padi dagiti daily mass goers addan tulat maipakaammo no addan tulat tamisa tayo ti binigat Apo ti Apo adda ko mga kada kayo agdumog tayo taawaten tayo tinadaega pamindisyon ti man nakabalin a Dios yadayo na kay kumaiti amin na pagdaksan ket ipaay na kada kayo asi aayat ti pammagasat na aramidan ko mati Dios asi aanugot dagita pusoyo kadagiti paltiing na tapno mapno kayo iti ragsak adi agresat addaan kay kumaiti na santuan na kinamanakem ket tungpalin niyo akan kanayon dagiti bilin ti Dios tapno makipagtawid kayto kadagiti sa santos. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.